Bhante tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. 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 Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tisaraṇagamanaṃ niṭṭhitaṃ. Āma bhante. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Imāni pañca sikkhāpadāni. Sīlena sugatiṃ yanti, sīlena bhogasampadā, sīlena nibbutiṃ yanti, tasmā sīlaṃ visodhaye. Sādhu, sādhu. karoma. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho catunnaṃ manussānammo honti sadhavo ดูราสัปปุริสะตังหลาย etaṃ sutaṃ Nāḷāsutaṃ Nibbānasutaṃ อันพระมหาอานันทะเถรเจ้า ได้สดับรับฟังจากมุขสัตว์องค์เจ้าแห่งตน ท่านเทวสัพพัญญูแล้วก็มาสำแดงแก่มหากัสสปะเถรเจ้าว่า เข้าสู่ประชุมนุมสังคายนาธรรมวันนั้นว่า Bhante มหากัสสปะเถรเจ้า อันว่าพระเป็นเจ้าโพธิญาณว่าญาณทรมานอยู่ป่าเจตวันโพธนาสันติโมไลที่อยู่ท่ามกลางทรงว่า Dhamme puññaṃ namā gattabbaṃ sīlaṃ namā rakkhettaṃ mettā karuṇā muditā upekkhā namā gattabbaṃ. Bhikkhave ดูราภิกขุตังหลาย puññaṃ namā ชื่ออันว่าบุญตังหลาย Paṭicchinā ผู้เป็นปัญญาหาพึงกระทำแท้แล sīlaṃ namā อันว่าศีลแล ผู้เป็นปัญญาพึงรักษาความมั่นคงแท้แล อันว่าเมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา ผู้มีปัญญาพึงจำเริญภาวนาแท้แล Bhikkhave ดูราภิกขุตังหลาย เหตุดังรู้และปัจจตากัจจตาว่า พุทธังรักษาศีลและภาวนานั้นจะ เหตุโดยแม้แต่และสัจจะนำมาชื่อว่าสัตว์ตังหลายในโลกย่อมเป็นประโยชน์แก่คนสัตว์ตังวันที่มาบังเกิดเอากำเนิดในสงสาร ย่อมแม้จำเป็นปานบ่มันเที่ยงรู้ความอย่างเป็นปานแม้จักมีพลังกำลังเพียงดังจักมีสัมปัตติมากกว่าเหลือหลายก็ยังจักตายบ่เว้น ก็แม้ต้องหลีกเลี่ยงไปจากความตายประการหนึ่งนั้น ไผบ่อาจจุดหมายรู้ได้ยังปียันวันยังตาย ต้องมีแต่องค์พระมุนีในสัมมาสัมพุทธเจ้า และอริยสงฆ์ผู้น้อมอรหันตาเหตุนี้ผู้มีปัญญาจงพิจารณาโลเกโลโงใจที่เป็นแก่นสาร โยสละเข้าของเปตานพวกตัดยังมาเทระธรรมคำตันเองอันจะไว้เป็นที่งบประจำเป็นปัจจัยยังตึงเข้าหอเป็นเสบียงต่อตั้งไป องค์พญาปัจจัยทั้งสี่นั้นแม้นที่กองธรรมนั้นเติมประการเมื่อนั้น ไผบอกเอาแก้วเจ้าทั้งสามเป็นที่พึ่งอาศัย ก็บอกอาจจักทำทั้งใจนั้นควร เพื่อบอก 80 10 vaṃsā bhuvanekumhehattaṃ pisamme ñāṇiso 41 sakkaccattaṃ dakkhiṇaṃ mahādesanāvayasukha suppatesu bhabbake bojjhaṭṭena pāpakaṃ supinaṃ passanti manussānaṃ piyo loke amanussānaṃ piyo loke devatā rakkhanti nasaññaṃ jīvā visaṃ vā satthaṃ vā kamati tuvaṭaṃ cittaṃ samādhiyā te mukhavaṇṇo vippasīdati asammūḷho puggalā karoti uttariṃ appaṭivijjhanto brahmalokūpago hoti. Tathāgataṃ anīghānisohaṃ khiḍḍākhayā puggalā ผู้ใดเอาเมตตาเป็นที่พึ่ง ดำเนินทางสู่คุณนอน บ่ขาดยังมาก็หากเป็นสุข หลายตื่นขึ้นมาก็สบายจมชื่น บ่ฝันร้ายนอนตื่นตกใจมันไปตามได้ พ่อแม่ของผมรักใคร่คงดี ปีศาจน้อยใหญ่ย่อมพิยาแปง เทวดาจำแปงคงเหมือนเฝ้าพญาพิษแรงหอกดาบดังเล่าบอกข้าตาย เจือใจมุ่งหมายเป็นสมาธิได้เดียวด่วนใบหน้างามเลิศรสของเพียวสายสติบ่หลงหมายว่าจังการตามแต่มรณะการส่งไปยังบ่อาจถึงงาน เพื่อกาภาระผมย่อมมีจันรงเป็นที่บังเกิด อันนี้เป็นอานิสงส์ล้ำเลิศแห่งเมตตา เมตตาตัสสะรวม 11 พร้อมกับโดยอายุบ่เข้าใจความนี้แลนา ประการหนึ่งว่าคนทั้งหลาย มีอยู่สามจำพวก จำพวกหนึ่งมีโทสะตัณหามานะใสใหญ่ว่าจักกระทำบุญสมพอส่วนต่างๆ จำพวกหนึ่งนั้นมีโลภะมาเจนะกำกำตะหนีเต้าหงมีไว้บ่เตตา ว่าจักรักษาศีลสิกขาบาทเป็นอาศีลแปด จำพวกหนึ่งนั้นบ่ควรแผนภาวนาบ่ใช้ปัญญาล้ำเพิงสังขารชั่วคราว แต่ว่าเกิดนอกจากยอดการรักษาศีล ก็บ่หันความจริงแจ้งจอดไว้กับดวงหาก็บังใจคนตั้งจำจำพวกนี้นา พวกใดจำไปรอดเมนปังก่อนนั้นจะโยตาลังติทินาสีลังวาขันติ ปุคคละผู้มีแต่หูตาและบ่รักษาศีลดังนั้น ปุคคละผู้นั้นการเกิดมาชาติหน้าเขาคงสัมปัตติจักมากมาก คนมีแต่หาราศีรูปหล่องามบ่ได้ สังเกตผู้ลอยตามกำลังและปัญญาก็บ่อาจจักข้ามดงหาปากทางก็บ่อาจข้ามท่าทางโมฆะสงสารมันแรงอันว่าปุคคละผู้รักษา แต่ศีลห้าเดียวบ่ว่าเดียวจากหูตาและภาวนาการเขาเกิดมาชาติหน้าก็จะมีรูปสง่าเลิศหล่องาม แต่หากกำลังและสัมปัตติบ่ได้ก็บ่อาจจักข้ามไปไหนเพียงโมฆะ สงสารนั้นแลปุคคละผู้มอตังรักษาศีลเท่ากับบ่ได้ภาวนาการเกิดมาชาติหน้าก็บ่ทุกข์ภัยจากสัมปัตติเหล่านั้นมี ทุก ຂາຍກອງນ້ຳທີ່ສະຫງັດ ເຂົາວ່າໄດ້ຂັດທັງພະຍາ ຂອງພໍ່ແມ່ພະຍາໃຈ ຕອນບໍ່ຮູ້ແຈ້ງໂລດ ຕັ້ງຄວາມບໍ່ຮູ້ ຕັ້ງຄວາມບຳເພັນບຸນ ແລະບາບບຸນ ດັ່ງພໍ່ແມ່ກຳລັງ ແລະເຂົາກໍມາໂອມທອງ ເຈົ້າແມ່ກະສັນຂອງຫາກບອກ ກໍບໍ່ອາດຈຳໄປຮອດ ຍັງແກ້ວເມດນ້ຳຕານນັ້ນແລະ Bhikkhave ດູລະພິກຂຸທັງຫຼາຍ ປຸກຄະລະຍິງຊາຍຜູ້ມີປາດຖະໜາໃຫ້ເຖິງສຸກສາມປະການ ກໍມີສັດທາອັນເປັນຂອງເຂົາ ເຈົ້າໃສ່ໃນຄຸນແກ້ວເຈົ້າທັງສັນຕິລັງ ລັກສາສິນຫ້າສິນແປດ ຕາມຕຳນອງສຸດຕາ ຄືສະດັບຮັບຟັງຄຳສອນຂອງພະເຈົ້າ ທັງການດື່ມເຫຼົ້າ ຮູ້ຈັກລັກສາສິນ ເອົາໄດ້ຫັນຈິງແບບເບົາ ຕາມດັ່ງພະພຸດທະເຈົ້າຫາກເທສະນາວ່າ ມູນລາແຫ່ງສິນນັ້ນນາ ມີຫ້າປະການ ຈົ່ງແອແລ ກໍມີຄວາມລະອາຍຕໍ່ບາບ ອົດທຳຄວາມມີໃຈສະດຸ້ງຂະຫຍາດເກງກົວ ຍັງກະມືດມົວທັງບາບ ຂັນຕິ ຍັງມີຄວາມອົດຕໍ່ສິ່ງອັນລຳຢາບຂະໜາດ ອັນໜຶ່ງ ເຮົາແມ່ເມດຕາບໍ່ຂາດ ກະລຸນາ ເຮົາມີໃຈໝົດທຸກຄຸນນາຕໍ່ສັດອັນທໍລະມານລຳບາກ ກໍໄດ້ພົ້ນຈາກການທໍລະມານ ຜູ້ໃດມີທຳມະປະການນີ້ເລົ່າ ເຊັ່ນວ່າການແມ່ມາກເງົາມັນແຈ້ງບອກເຢັນ ເຢັນເຈີຍໄວຜູ້ນັ້ນກໍມີເປັນສາຢູ່ກັບຕົວເຮົານັ້ນແຫຼະນາ Tumhe bhagavatā ທ່ານທັງຫຼາຍມວນໝູ່ ອັນໄດ້ສະດັບຢູ່ຟັງທຳ ກໍເປັນບຸນທັງນັກ ກຳມັນອັນເກີດຕາມຄຳເກີດສັດສາລີ ແມ່ນອຸປາສະກະອຸປາສິກາທັງຫຼາຍ ມີໃຈພາຍຊົມຊື່ນເອົາທຳນິບພານະສຸກ ຈຶ່ງມາຍື່ນຍໍຈາກໄປຫາຜູ້ອັນເນຈາກາໄປໄປແມ່ ກໍເປັນບຸນອັນແກ່ຂ້າ ອັນໄດ້ພົ້ນຈາກທາງທຸກຍາກແທ້ທີ່ດີ ກໍມີວັນນັ້ນແລ. Tesaṇāvasane sādhikā dhammadesanā pahusotā. Pattidhārātīni pāpūmesu ໄດ້ຮອດແລ້ວທຳມະເທສະນາ ອັນມີຊື່ວ່ານິບພານະສູດ ດວງປະເສີດ ກໍບັງເກີດຍັງພະລະທຳມາກມາຍ ແກ່ບໍລິສັດທັງຫຼາຍສີ່ໝູ່ ອັນພາວະນາຢູ່ຟັງທຳ ພ້ອມກັນໄດ້ເຖິງທຳວິເສດ ມີສັພເພ ປະໂສຕາ ສະກິທາຄາ ອະນາຄາ ອະລະຫັນຕາ ຕາມບຸນສົມພານແຫ່ງຕົນ ນັ້ນໄດ້ຄາຖາທີ່ການນ້ອມຍັບມາແກ່ຕອນ ກໍມີວັນນັ້ນແລ Nibbānasuttaṃ desitaṃ viya. ສັງວັນນະນາກັມຍັງນິບພານະສູດ ກໍບັງຄົມສົມເລັດສະເດັດ. ສາທຸ ສາທຸ ສາທຸ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Imāni mayaṃ bhante nakkhattakhāni saparivārāni bhikkhusaṅghassa oṇojayāma. Sādhu no bhante bhikkhusaṅgho imāni nakkhattakhāni saparivārāni paṭiggaṇhātu amhākañceva mātāpituādīnañca ñātakānaṃ kārakattānaṃ dīgharattaṃ hitāya. ก่ดวงวิญญาณของผู้ล่วงลับไปแล้ว อันมีชื่อว่าแม่ภูแก้ว อาทิตย์ทราย ตลอดกาลนานเทอญ สาธุ เจ้าภาพ เจ้าภาพก็เจ้าภาพ ที่ญาติพี่น้องจะมาเกณฑ์ก่อน หรือว่าตัวแทนนี่เนาะ เอาไป ไป ไปเจ้าภาพ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะ เดี๋ยวก็ มีรายชื่อ ขอบคุณไปเลย ประเคนสังฆทานแล้วก็เตรียมน้ำหยาดนะ พระสงฆ์จะได้สวดอธิษฐานแล้วก็อนุโมทนาให้พร เป็นลำดับต่อไป แสดงความตั้งใจเลย Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato. Kusalā dhammā, akusalā dhammā, abyākattāya vedanāya sampayuttadhammā, dukkhāya vedanāya adukkhamasukhāya vedanāya sampayuttadhammā, vipākadhammā, vipākadhammadhammā, neva dhammā, upādinnupādāniyā dhammā, anupādinnupādāniyā dhammā, anupādinnānupādāniyā dhammā, saṅkiliṭṭhasaṅkilesikā dhammā, asaṅkiliṭṭhasaṅkilesikā dhammā, savitakkasavicārā ramattā dhammā, avitakkavicārā dhammā, pītisahagatā dhammā, sukhasahagatā dhammā, upekkhā dhammā, dassanena pahātabbā dhammā, bhāvanāya pahātabbā dhammā, neva dassanena na pahātabbā dhammā, dassanena pahātabbā hetukā dhammā, bhāvanāya pahātabbā dassanena na bhāvanāya pahātabbā hetukā dhammā, ācayagāmino dhammā, apacaya vācayagāmino nāpacayagāmino dhammā, sekkhā dhammā, asekkhā dhammā, nevasekkhā nāsekkhā dhammā, parittā gatā dhammā, appamāṇā dhammā, parittārammaṇā dhammā, mahaggatārammaṇā dhammā, dhammā hīnā dhammā, majjhimā dhammā, paṇītā dhammā, micchattaniyatā dhammā, sammattaniyatā niyatā dhammā, maggārammaṇā dhammā, maggahetukā dhammā, maggādhipatino dhammā, uppannā dhammā, uppādino dhammā, atītā dhammā, anāgatā dhammā, paccuppannā dhammā, atītārammaṇā ārammaṇā dhammā, paccuppannārammaṇā dhammā, ajjhattā dhammā, bahiddhā dhammā, ajjhattārammaṇā dhammā, bahiddhārammaṇā dhammā, ajjhattabahiddhārammaṇā paccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, nissayapaccayo, upanissayapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhāra indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayo. Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Adāsi me akāsi me ñātasakā ca me, petānaṃ dakkhiṇaṃ dajjā pubbe katamanussaraṃ. Na hi ruṇṇaṃ vā soko vā yā vaññā paridevanā, petānamatthāya evaṃ tiṭṭhanti ñātayo. Ayañca dakkhiṇā dinnā saṅghamhi supatiṭṭhitā, dīgharattaṃ hitāyassa ṭhānaso upakappati. So ñātidhammo ca ayaṃ nidassito, petāna pūjā ca katā uḷārā, balañca bhikkhūnamanuppadinnaṃ, tumhehi puññaṃ pasutaṃ anappakanti. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhāvitānaṃ bhāvanākammaṃ nibbānapaccayo hotu no. Yaṃ kiñci kusalaṃ kattabbaṃ kammaṃ sabbehi katehi kataṃ puññaṃ no anumodantu suṇantu bhonto ye devā asmiṃ ṭhāne adhigatā dīghāyukā sabbasattānaṃ sukhī attānaṃ pariharantu. Mātā pitā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe ñātikā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe aññātikā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe Sabbe yakkhā sabbe petā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe ācariyupajjhāyā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Kāyena vācāya va cetasā vā, buddhe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, buddho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va buddhe. Kāyena vācāya va cetasā vā, dhamme kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, dhammo paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va. Kāyena vācāya va cetasā vā, saṅghe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, saṅgho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va saṅghe. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Vandāmi bhante sabbaññākārakaṃ, khamatha me bhante, mayā kataṃ puññaṃ anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ, sādhu sādhu anumodāmi. Sādhu sādhu sādhu. เด้อ ไปโรงงานรู้ตัวเอามาเอา เติมเนาะ นี่ก็คือเพราะว่า คนที่มาเด้อ ตั้งแต่ของ ทางบางตัว อันนี้เนี่ย ตรงเป่าการให้การ เอาตัวไปตัวมันเลย แต่ที่วัดทุกวัดนะครับ ท่านจะเป็นลูกเจ้าจะไปสังเกตที่วัดนะครับ สามีเนี่ยก็จะขึ้นไปพักอยู่ที่วัดเนาะ สังเกตที่วัด ได้เวลาจะเวลาที่จะไปถวายเพลที่วัดเนาะ กี่หม้อเว้ย น้อง น้อง ไปเป็นคนเลี้ยงนะเนาะ ตายแล้วเลี้ยงคนเลี้ยงเนาะ นี่นะ นี่นะ คนเลี้ยง โอ้ ไปแล้ว